مادرچود، بہن کے لوڑے، کی چوت تیری گانڈو مار۔ So, hello everyone, welcome to my podcast. Aji moi welcome kuri ase sobse top number one YouTuber, I mean, one nohoi, acha thik ase, top number two YouTuber ekta, top number two bi nohoi, acha, ta ji nohole rising YouTuber ekta ahi ase moikhan la middle te, taike welcome kuri dibo, Mister Johnson. Please, welcome. Buhibi, buhibi. Are, buhi kena ase toh, aro kiman buhibo? To, acha sir, apni koi dibo paribo, apni la YouTube te kiman subscriber ase? 32. Ki koa? 32 million? Oh my God. Hey, laura, I mean, 32 subscriber ase koa. Moi la family khan, moi la sathi khan milai kena. Are tumi khan aji ki loi kena aise? Aji moi la first podcast ase toh, at least olop dangor toh loi kena ahibo lage toh. Are laura, moi bi famous ase toh. Acha toh, Mister Johnson, apni etu YouTube la platform te naha age te apni ki kuri aise poila ne? Moi gunda thaise poila ne, gunda. Manu khan ke moi gali kuri thaise, mari thaise moi. Acha toh, sir, apni etu YouTube te platform te aha toh ki laga apni inspiration loi kena aha la ase ete toh? Scene laga inspiration. Oh, etu Ranveer Singh. Aya, hoi, ajikali toh etu Ranveer Singh bishi bhal ase de, etu Dhurandhar karne na movie, etu ne action toh bhal ase tala. Hey, bokachoda. Sorry. I mean, moi Johnny Sins ke bhal pai koa, Johnny Sins. Etu ki koise apni? Apni muk toh olop control kori na, etu family show ase toh. Aru Johnny Sins toh ketia para YouTuber hoise kobi toh. Are, tai na, YouTube te shikai tha, tai kina body gym kuribo kina. Exercise khan shikai tha na, etu karne koa. Uff. Acha, thik ase, etu la question change kuribo. Apni YouTube te aise, to future te apni, in case future te apni success hoise le, tour kurile, visit kurile, dusra dusra jaga te jabo pare. To apni kuntu jaga te bishi apni dream ase, apni jabole mon ase, apni visit kuribo mon ase, koi dibo paribo? Khalifa. Hoi, nice choice. Moi la bi ase, favorite place tu etu ase toh, Dubai te jabo, jai na Burj Khalifa toh sabole mon ase. Moi la dream ase de etu. Are nohoi yaar, Mia Khalifa ko, Mia Khalifa. Acha, thik ase, moi ekta apni ke question change kurina di dibo. Sir, sir, etu ki kuri ase? Etu please bon kuri dibi na etu. Oh, sorry, sorry, sorry. Moi toh pahori jaise, tumi la podcast ase na, sorry. Naughty America, I mean, apni la question toh etu ase ki apni etia tak advertisement kurise na kura nai, aro apni sponsor khan kiba kurise na kura nai? Sponsor toh aha nai etia tak. Hoile kuribo mon ase moi. Okay, okay, thik ase. Aro apni kuntu brand apni expect kuri ase? Kuntu wala brand apni la favorite, apni la dream brand ase? X Master, Naughty America, Brazzers. Are sir, apni ki kuri ase etu? Moi la podcast toh kile adult content banai ase? Apni chutu number ena thakise? Ha? Sorom bi nai. Shanti, shanti. Kun ase Shanti? Ke, notun ase? Link pathabi na, link dibi na moi ke. Ho, ho, ho! Porn star toh moi ase toh. Apni ke mati kena yate moi la podcast te. Moi la podcast tu khotom kurina jaldi ghor te jabole mon ase. Okay, okay, okay. Thik ase. Okay, sir. To, next question ase. Apni baba kot ase? Aro apni baba to ki kam kure tai to? Moi kina janibo? Moi tumi la podcast ase to. Fuck, fuck. Thik ase, to, by the way, apni la baba to ki kam kore na? Aro, like, moi la baba to koisile, tai to school te ja nai. To apni la baba to kinika? Aro tai to koisile to jawan time te kina thakise? Like, apni nishina thakise na, behavior khan specially kina thakise tai to? Kobo paribo? Moi kina janibo? Moi etu time te anda te thakise to na. Anda? Moi la baba para hodai moi ke koi thake, moi bishi lucky ase koina. Kile? Kile mane, I came out from his balls, nigga. Apni na, apni karne, moi la aji to baba ma khan thik para mari ulaise, to hosa kotha. Moi to baba ma khan morning te koina ase, bhal kam nimite ja ase koina. Apni ahi kena moi la podcast no kobi, adult content banai dise apni, adult content, yaar. Chinta nokori, kam to pai jabo tumi. Job. Apni job la kotha kori ase. Covid la timing te moi job kori thakise. Mohan la notun manager thakise. Moi ekbar bi tala face chehra bi dikha nai. Moi taike email te pathaise, "Sir, moi Covid positive hoi kena ase, 15 days nimite moike chuti dibi," koina. To tai para ki koise, moike office te matise. Moi to taike dikha na hoile bi tai para moike ekta message likhi na thakise ki, "Tumi office te buhibi," office la staff khan sob ghor te pathai dise. Tai khan ke work from home kuribole dia ase, tumi office te buhi kena kam kuribi koise moike. No, Covid la time te. Lockdown to moi la to office te, manu khan to work from home kura ase. Moi to office te ekla buhi kena Covid khotom. Moi etu manager ke ekbar paise na, log kurisile moi. Maribole ase moi taike. Moi ke job la kotha nokoribo, moi ena job nokoribo. Oh, etu tumi ase? Moi ase to manager to, moi thakise to. Acha. To etu tumi thakise? Boss ke chup, ekdam chup. Ulabi. Etia ulai jabi, iman beya beya gali kuri ase tumi, ha? Ulabi, ja ba. मादरचोद, बहन के लौड़े, माँ की चूत तेरी, गांडू माँ की चूत तेरी, तख्तों के सौदागर।